Servus, do is der Almerer. Ja, ich hab a kleine Schönheitsoperation hinter mir, aber darum geht's heit gar net. Es geht um neie Mucke. Und zwar kennt's ihr eich ab heit Hunwalk vorbestellen, mein neien Song auf iTunes und wo man halt sonst so Musik kaufen kann. Ich weiß ehrlich gesagt net genau, weil ich hab mir in meinem Leben noch keine Musik online gekauft. Ich bin noch net blöd. Ah, mir juckt's an der Nasen. Scheiße, ich kann net Nasen bohren. Ich kann nimmer Nasen bohren. Oh, Herr Doktor, Herr Doktor, Sie haben mir meine Nasenlöcher wegoperiert. Ah, da sind sie. Ah, okay. Oh, fuck. Okay. Ja, und nächste Woch kommt dann a Video raus zu Hunwalk. Am 12. November, schaut es eich unbedingt an. Scheiße. Ich muss mich an mein neies Gesicht erst noch gewohnen. Aber das werd schon, sagt der Arzt. Nach zwei, drei Wochen. Was wollt ich jetzt noch sagen? Ach ja, genau.